हमारा सागा दीदी है। Kadokave bohim lo ti, ne pung lo sot ta hedi. Lasi extra bang klem nangnelo neli pu bang e. Kali police atum ke ne. Kali aron asam de, aron de. Kali charges, charges. Kali charges, charges. Kali arju ta lam charges nang dei don mali tum lam charges nang. Aningkan si Pathor Quarry along Nepali pi ingcham aphan hadak paro Garo atum thengbom ma thengthe. Nangtum arjulonglo hedi, so Langpher a-case he. आने के बाद में आराम से लेगा, हम लोग नहीं करेंगे। हम लोग बोलेंगे, हम लोग नहीं इंजीनियर लोग ये खराब काम कर रहे हैं इधर में। बाहर से आके इधर में रेप करके देखा। हम लोग तोड़ेगा, हम लोग अगर हम लोग 6 बजे अंदर किसको खोलना है, खोलो। जल्दी खोलो, 6 बजे अंदर निकलो। वो तो आदमी को 6 बजे अंदर निकलो। तो हम लोग का Oi. Kopilo, kolam lo ne bang. Lasi laso demand atum, latum jongsi next week. भाई, just दोनों आदमी को लेने नहीं, सामने से ना हम लोग महिला लोग चले गए। हाथ ऐसे छोड़ के रहेगा ना, दुनिया में IAS छोड़ के रहेगा ना, होता ही रहेगा। क्या नहीं होगा क्या? बाहर में कितना होगा? यहाँ जाने का कितना? बाहर का आदमी आता है, यहाँ पे ऐसा कर सकता है क्या? क्या नहीं करेंगे तो वैसे ही छोड़ देगा सर आप लोग को। वैसे ही कोर्ट जाएगा, यहाँ जाएगा, वहाँ जाएगा, उसको छोड़ ही देगा। आज क्या है? देखो ना सर, पब्लिक को क्या करना है? पब्लिक को आप लोग ढूंढ के दिया, आप लोग का हाथ है। हम लोग कुछ ना कुछ कल्प्रिट निकालेंगे। ठीक है, आप सुनो, सुनो। कल से लग रहा है, कल भी पकड़ा, आज नहीं पकड़ा। अभी भी तो हम लोग और पकड़ा, जो भी है, पकड़ा। Jongsi bai thom phli anta, pakaya ta maklem kipe bate L&T pen outpost me thom, me thom. Outpost lapen L&T me kai, L&T company. Dak Longku Police Outpost alongsi non ladak protest dobomlo. Ladak Longku Police Outpost alongsi lasi non protest dobom pen lapen amonit abangphu ladak non longponbom long-etlo pusi chethan, ladak public atum nangkethan ateng, lasi la justice longle tik mate public atum demand ateng pensi police atum aphan nangpaklang nangji pusi ladak public atum demand lo. Lasi non amonit aphan nangpaklangkle ajoinesi Sarvimar Angton rong asor atum anta penang an amonit atum ladak protest dobomlo. Lasi non amonit aphan paklangkle ajoinesi monit atum pini ladak dolo. Lasi nang penang an amonit atum ladak chepangrumlo. Lasi nanglitum penang an cherapdunji aphansi Nangtum ta bitok chini. Lasi dobomlo. Angbonglo penang. Ha? ওলাব দিয়া নাই তাক। দিয়া নাই, দিয়া নাই। Public atum demand abang paklang kletik ke pini ni, si pini atum penang an chethan lo sila. Non vangbomlo. Lasi latum non latum bengchek ajoine ladak penang an amonit atum chepangrumlo. Ladak alam abangke kapathivek abangphu abang arlo si do. Lasi non arjuponbom nang. Kosonsi latum aphan bahar ponlema ma ponlongle ma. Ladak si angton si non klangpo. Protest bomlo non ladak si lasi. Nanglitum langbomnon. Sarpimar atum pute angton si kedamlo laphan si. Lasi alam abang Sabina. Alam abang Sabina Ingtipi an kapathivek non justice kelongji aphan. Monit atum ladak Blongku arat sarpimar sarpimar atum penang chesongbomlo. Lasi langon. Langon. Longledetlo lasi non. Lasi lang pamenon. Alam abang ladak. Alang apran armutdet aphi tame. Amonit ladak paulai longdet ajoine. Ladak penang an amonit atum ladak protest bomlo. Lasi longledetlo. Lasi nanglangnon. Lasi amonit aphan arlo si dolo. Arlo si dolo ladak. Nanglangon. Nanglitum. Pini amat justice long nangpo pu alam si pini amat pini lo nanglitum. Nanglitum. Arloso ta dun, arloso dunlo. Arloso dunde henlo. Arloso pu dunlo yo. Arloso ba pu la dam la, pu la dam tum arloso ba yo. उसको चेहरा भी नहीं दिखाता है, भी नहीं दिखाता है। ना, ये लोग गलती Dak si amonit longlo, ladak thana along si dolo non nelitum. Non protest bomlo. Adang vangbomlo nelitum lo. Langbomlo ladak. Longku police station outpost along si nelitum. बोलता, "दारू मत बेचो, दारू मत बेचो।" अरे आदमी, मतलब, दारू मत बेचो, आदमी बेचो। ये क्या हो गया ना? दारू बेचने का मतलब है, बोलने से लगा लो यहाँ पे। मिलेगा कैसे? आप बताइए, 24 घंटे के लिए हम टीम को पकड़ा ना। आप अभी यहाँ नहीं आते तो हम दो को भी पकड़ लेते। हम इधर ही व्यस्त है ना, टाइम तो दीजिए उधर। देने के लिए हम लोग, हम लोग रुकेंगे, आप लोग चले जाइए ना, उसको पकड़ के लाइए ना। आप लोग एक तो थोड़े, आप लोग बहुत ज्यादा है ना, जाइए। आप इधर चाहिए ना, आप फ्री टाइम में ही तो अभी। हम लोग के सर भी क्यों टाइम पास कर रहे हैं? अगर आपका काम पहले से कर लिया होता तो पाँच जन को भी लेके आता। उसको लाइए बाहर, 2 मिनट के लिए लाइए। बात खत्म ना, उसको देखना है। जैसे भी हो, आज तक लेके अंदर से हम लोग कुछ नहीं करेंगे उसको। कुछ नहीं करेंगे। अच्छा से हम लोग रिक्वेस्ट करा, फिर भी आप लोग नहीं मानेगा तो हम लोग क्या करना चाहिए? अगर हम लोग का एक भी आपने तो देखा ना, आप तो अंदर इसका तो देखा है ना, और हमको ना देखा ना। देखने दो। बोल रहा है तो। आप लोग को देखने का मन है। इसको भी मानेंगे। Pada pa nanglitum protest adu kopipilo ladak justice longle ma laso aputhak nanglitum. Non mare justice etha khobor ta avedet lang ante ha. Lapen bang anlo ladak keneptang nanglitum chini bo? Keneptang baithom lo. Baithom lo. Banghini along lang pusi nang. Oh, banghini along lang pusi. Te bang anlo thana kepontang Umrongso pu? Umrongso e ponelo. Banghini ponelo. Banghini ponelo. Anta non ladak thana arlo ke bang anlo? Inut bes lo to. Ora nanglitum ahin pen kopisi pu ma? Oh, netum ahin pen pini arni 3 baji 5 throk angbong pen la banghini arleng longvek nangpo, dak panhevek nangpo. Nanglitum ahin pen kopi action lo, ini la longle ta la non baji 5 angbong longle ta kopi action lo, ini la. Netum e thana pen dhamdelo, dak pen thursi thurthelo netum e. Lapen laphan longle ta husni nanglitum ahin pen nang. Phasi lo lake direct. Direct si phasi pinangpo netum ahin pen ba. ये ऐसा वो लोग रेप करके वो लोग क्रिमिनल को छुपा के रखा है अंदर। हम लोग को जस्टिस नहीं दे रहे अभी भी। आज एक औरत का हुआ, एक किसी का मम्मी का हुआ, अगर कल हम लोग का कुछ हो गया तो, अगर हम लोग में से किसी का कुछ कर दिया तो वो लोग फिर भी हमको जस्टिस नहीं देगा ना, क्योंकि आज तो इंडिपेंडेंट डे है ना, आज़ादी का दिन है। हम लोग औरत का आज़ादी क्यों नहीं मिल पा रहा है अभी भी? हम लोग को जस्टिस चाहिए। चेहरा भी अभी वो लोग का चेहरा दिखाने के लिए बोल रहे हैं, हम लोग उन लोग का चेहरा ही नहीं दिखा रहा है। एक छुपा के रखा, क्रिमिनल को अंदर छुपा के रखा, हम लोग का उसका चेहरा नहीं दिखा रहा है अभी भी। अभी जो वैसा गलत काम किया, वो कहाँ का आदमी है? वो लोग L&T का है। पहले लोंगको ऐसा नहीं था, लोंगको पहले बहुत सेफ था। जब से L&T आया, लोंगको का लड़की, औरत, मम्मी कोई भी सेफ नहीं है। कल किसी का मम्मी को देख लिया, वो लोग रेप करके मार दिया। अगर कल किसी का लड़की को, किसी के बेटी को, किसी के बहू को अगर हम लोग को कुछ कर दिया तो फिर भी वो लोग हम लोग को जस्टिस नहीं दिलाएगा। हमको जस्टिस चाहिए। এনেকা যে এইবিলাক এনেকা কৰে, হা? ये देखो, ऑफिस नहीं छोड़ेगा, ऑफिस नहीं छोड़ेगा। ऑफिस कौन खोला? जब तक अभी का नियम है, जब तक केस, अभी का केस बढ़ेगा, अभी करना है, ठीक है, बंद करना है। मैं भी फोन कर देगा, हम डीसी से भी फोन करना है, एसपी को भी फोन कर देगा, थाना से मिनिस्टर को भी हम फोन कर देंगे। फिर भी हम लोग का बात, law and order का बात भी सुनिए। तीन आदमी का आप लोग अरेस्ट हो चुका है और दो आदमी है, इमीडिएटली आज तक इन्फॉर्मेशन करके कल तक आप लोग के सामने में वो दो आदमी को पकड़ के यही लेकर आएंगे, law and order. आज हम लोग के जैसा नया आ रहे हैं, वो साथ लेंगे ये लोग, आज तक में आप लोग का जोर से जोर वो लेकर आएंगे। तो आप लोग जो पब्लिक जो डिमांड है, तो इन लोग के लिए फिलहाल हम लोग काम करेंगे। और आप लोग के दरोंग जी ने बताया था, वो L&T के लिए थोड़ा टाइम के लिए तो आप लोग सदन चाहिए, तो ठीक है। थोड़ा काम नहीं, नहीं, थोड़ा काम नहीं, जब तक जब तक, हाँ, ठीक है, जब तक ये लोग को दो आदमी मिलना है, दो आदमी जब तक नहीं मिलेगा, वो काम नहीं करेंगे। मिलने से नहीं होगा। जैसे भी करेंगे। जब तक जस्टिस नहीं मिलेगा, अरे, बात कर, वो नहीं करेंगे ना। अरे, law and order लोग क्या करना है, वो हम लोग का जब तक ये नहीं होगा, हम लोग डिमांड करेगा। हम भी साथ में है, मैं भी गवर्नमेंट का आदमी है और दादा लोग भी गवर्नमेंट का है। तो law and order लोग का क्या नियम है, क्या करना है, वो तो आप लोग देखेगा और करेगा। आज तक हम देखा गवर्नमेंट लोग, आज तक law and order लोग हम देखा है, ये जैसे करना है, किसका फांसी करना है, क्या करना है, ना लाइफ टाइम इन लोग का, लाइफ टाइम इन लोग का जेल में रखना है, ये लोग करता है। आज तक है कि नहीं ना? आज तक देखो आदमी लोग नहीं, life time impression नहीं चाहिए हम लोग को। लाइफ टाइम इन लोग का फांसी देना है। फांसी हो जो आंखों का सामने में मतलब जिंदा मरना है। Law and order लोग जो हम लोग का डिमांड है, जब तक फुलफिल नहीं होने तक साथ में हम लोग भी है, एक साथ एक कथा करेंगे, हम लोग का डिमांड करने लगे। तो जस्टिस के लिए आईपीसी सिचुएशन को कंट्रोल में नहीं आएगा तो क्लोज में रहेगा। क्लोज में रहेगा। था, हम पुलिस वाले कैसे बोले? नहीं, नहीं, आपको बताया, आपको बताया, लेकिन पब्लिक को सामने में हम बोला कि हम एलएनटी से भी बात हुआ है कि पब्लिक लोग एलएनटी का वजह से बहुत दिक्कत हो रहा है, इसका एम्प्लॉय का वजह से ना, तो इसका हिसाब से एलएनटी को बोला है कि हाँ, ठीक है, पब्लिक लोग जो चाहता है वो हिसाब से हम रहेगा। उन लोग को फांसी नहीं हो जाता था। शांतनु अभी दिल्ली से आते हैं, कल तक पहुंच जाएगा। हाँ, लगने से ऑफिस में हम लोग एक साथ जाएगा, हम भी जाएगा साथ में। बंद नहीं होगा तो हम लोग एक साथ फिर बंद करते हैं। लेकिन आज से बंद होगा। आज से बंद होना है। आज से बंद नहीं होना चाहिए। ये एलएनटी कंपनी नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, ये चलने दो। अगर आज से कंपनी के बंद नहीं होगा ना, तब तो नहीं चाहिए। कंपनी चला जाओ। आपका सामने में हम शांतनु को बात करता हूँ। रुको, रुको, सब लोग। शांतनु जी, ये पब्लिक लोग बहुत गर्मी हो गया आप लोग का वजह से, आप लोग का वजह माने आपका जो एम्प्लॉय का गलती का कारण से ना, तो इसलिए पब्लिक लोग का ये चाहता है कि आपका फिलहाल बंद हो जाओ, आपका शटडाउन कर लीजिए आप। आज से काम नहीं होगा किसी काम से। जब तक जस्टिस नहीं मिलेगा, जब तक फांसी नहीं हो जाता, जस्टिस नहीं मिलेगा, तब तक शटडाउन। तो अभी पब्लिक के साथ थोड़ा कोऑपरेट दीजिए काइंडली, हाँ। तब तक हम लोग शांत नहीं रहेगा, और जो पब्लिक का डिमांड जब तक नहीं हुआ है, तब तक एक महीना हो, एक हफ्ता, एक महीना, एक साल, 10 साल, चाहे लाख साल हो, तब तक ये कंपनी बंद होगा। और जब तक जस्टिस नहीं होगा, ये पुलिस स्टेशन भी हम लोग यहीं पे रहेगा। और जो जस्टिस मिलना ही पड़ेगा, जो मीडिया प्रेस और ऊपर जो कोर्ट वाला लोग भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, जब तक उनका जो पाप किया हुआ है इंसान को, जब तक औरत पर हाथ डालने वाला इंसान को माफ नहीं किया जा सकता है, उनको जब तक ये फांसी का सजा नहीं मिलेगा, तब तक हम लोग एलएनटी पूरा close, everything close, shut down, तब तक हम लोग शांत नहीं रहेगा। इसके बाद पूरा जितना भी कॉलोनी है, जब तक सजा नहीं मिलेगा, तब तक कॉलोनी सोलोनी एवरीथिंग जला देगा लास्ट में। तब तक नहीं मिलेगा तो डैम सैम पूरा उड़ाई देगा। इसके बाद में जो फांसी का जो आदमी इंसान है, उन लोग का जो पाप किया हुआ आदमी लोगों को इतना सुरक्षा के लिए इतना फोर्स आया है, इतना पुलिस आया है और इतना आर्मी आया है, जब पाप करने का, जो हम लोग को, जब पब्लिक लोगों को रुकाने वाला इतना सारा पुलिस लोग है, उनको चेहरा तक हम लोग को दिखाई नहीं मिला अभी तक। जब पकड़ा, पकड़ने के बाद में वो लोग सीधा लेके गया, उसका कुछ अभी तक इंफॉर्मेशन कुछ अभी तक दिया ही नहीं हम लोग को सजा वो अभी तक। इसीलिए हम लोग डिमांड है पब्लिक का, जब तक उसका नहीं होने तक तो हम लोग यहीं से हिलेगा नहीं है, एक साल हो चाहे 10 महीना हो। जो मर गया है, वो उसका नाम क्या है? उसका नाम है बिना इंगतिपी। वो क्या काम करता है? वो इसमें कंपनी का पास में उसका छोटा सा चाय का दुकान है। शाम को 5 बजे वहाँ से अपना घर के लिए निकल रहा था, तो अपने वो लगभग हर रोज़ भी उसका 8:30 बजे घर पहुँच जाता है। तो अपने उसी दिन तो उसका 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे तक भी उनका घर नहीं पहुँचा। तो उसका घर वाला से फ़ोन आया, अब तक वो आया नहीं है, इसलिए 10 बजे तक हम लोग उनको ढूंढने को गया था, मिला नहीं है। लेकिन सुबह 9:30 बजे तक उनका बोरो बस्ती एलपी स्कूल का पीछे में उनका लाश पड़ा हुआ है। वो अभी तो प्रोटेस्ट किया था जो, थाना अंदर में कितना आदमी था? अभी फिलहाल तीन आदमी को पकड़ लिया है। अभी ये आउटपोस्ट, ये पुलिस स्टेशन में अभी भी एक उनको पकड़ के इतने लॉकअप किया हुआ है। तो हम लोग पब्लिक उनको देखने के लिए आया, उसको देखने मांगता है। डिमांड, इधर का पब्लिक का डिमांड है कि इमीडिएटली ना उसको यहाँ में उनका चेहरा देखने मांगता है। फिर भी उनका सुरक्षा वाला इतना, देखो, इतना यार, इतना पुलिस है, इतना कमांडो लोग है, उनको सुरक्षा के लिए सामने तक जाने भी नहीं दिया हम लोग को। इसलिए उनका पाप किया हुआ इंसान को तो इतना सुरक्षा वाला है, लेकिन हम लोग को, पब्लिक लोगों को मारने के लिए भी कोशिश करता है। इसीलिए हम लोग जब तक जितना भी धमकी दो, जितना भी जो करो, हम लोग शांत नहीं रहेगा। लेने से इसको पीटेगा। Nangli putha. Nangli amonit aphan pilo chingki long eh. उधर में, लेकिन हम लोग का पाप, हम लोग का सिन, हम लोग का सिन नहीं है बोल के रिक्वेस्ट किया, लेकिन ये तो बिलीव नहीं है बोल के हम लोग बोला, इसलिए इसको हम लोग ये रिक्वेस्ट किया था हम लोग को। लेकिन हम लोग ये बोला, जब तक हम सक्सेस नहीं होगा, आपको काट के, काट के पीस पीस करके हम लोग काट देगा बोल के हम लोग बोला है, मैडम, हम लोग बहुत बोला तो होगा। अगर ये वाला हम लोग का सक्सेस नहीं है, हम लोग को सक्सेस नहीं है, हम लोग को कट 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 के करो बोल के बोला है। Pulote amen nangli chini ma? Nangli amen chini ma? उसका नाम क्या है? बैठो इधर आइए आप, अभी आपको अंदर जाने दिया। Nangli amen pilo? बोलने दो, बोलने दो। Nangli amen chini ma ante amen है? Amen, amen, amen. Amen. नहीं, नहीं, उसका नाम भी अपना नाम से भी नहीं बताइए। उसका नाम क्या? नाम क्यों बताना है आपको? नाम किसी राणा, राणा। कुछ भी बोल दीजिए, क्यों? नेपाली आदमी है, नेपाली आदमी है ये। तो पूछो, दुखे, दुखे नाम बोलो। Amen nangthanthe ma? Amen nangthanthe. हाँ, नाम नहीं बताया। राणा बोल के पूछो, पूछो, पूछो। हम रिक्वेस्ट किया है, रेस्पेक्टेड सर लोगों, अगर हम लोग का काम ये women justice success नहीं होने से हम लोग ये Longku police station to burn up, we will burn up the police station. That is our order from Longku Women Justice. We want. सरकार को आप क्या बोलना चाहेंगे? सरकार को हम लोग को यही मांग है कि हम लोग पूरा जस्टिस चाहिए। We want justice! We want justice! We want justice! जब तक ये आदमी लोगों को जस्टिस नहीं मिलने तक, 1 साल हो, 2 साल हो, तब तक L&T एकदम पूरा शटडाउन क्लोज। एक भी आदमी कुछ भी काम करने नहीं मिलेगा, एक भी गाड़ी हिलने नहीं मिलेगा। जाने भी नहीं मिलेगा, अगर नहीं मिलेगा। Road block, gate block, gate block, totally gate block. Totally gate block, road block, गाड़ी block, everything block. उसमें पुलिस लोग भी नहीं आ सकेगा, कोई भी मोड़। यही हम लोग का डिमांड, ये हम लोग का डिमांड है। Non nanglitum ladak arlo kedo aphan, amonit aphan nanglitum pi ahin pen laso arlo pen atum pi pi kha nanglitum. Netum kopi aphan do? Netum ke latum non banghini aphan vanve tik, netum dak nam dei. Monit aphan dei. Atum man kaperai aphan si police si pada ko. Netum dam dei. Netum la-an kevang dak Longku. लेने से इसको पीटेगा। Nangli putha. Nangli amonit aphan pilo chingki long eh? उधर में, लेकिन हम लोग का पाप, हम लोग का सिन, हम लोग का सिन नहीं है बोल के रिक्वेस्ट किया, लेकिन ये तो बिलीव नहीं है बोल के हम लोग बोला, इसलिए हम लोग इसको हम लोग ये रिक्वेस्ट किया था हम लोग को। लेकिन हम लोग ये वाला जब तक हम सक्सेस नहीं होगा, आपको काट के, काट के पीस पीस करके हम लोग काट देगा बोल के हम लोग बोला है, मैडम, हम लोग बहुत बोला तो होगा। अगर ये वाला हम लोग का सक्सेस नहीं है, हम लोग को सक्सेस नहीं है, हम लोग को काट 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 के करो बोल के बोला है। Pulote amen nangli chini ma? Nangli amen chini ma? उसका नाम क्या है? बैठो इधर आइए आप, अभी आपको अंदर जाने दिया। Nangli amen pilo? बोलने दो, बोलने दो। Nangli amen chini ma ante amen है? Amen, amen, amen. Amen. नहीं, नहीं, उसका नाम भी अपना नाम से भी नहीं बताइए। उसका नाम क्या? नाम क्यों बताना है आपको? नाम किसी राणा, राणा। कुछ भी बोल दीजिए, क्यों? नेपाली आदमी है, नेपाली आदमी है ये। तो पूछो, दुखे, दुखे नाम बोलो। Amen nangthanthe ma? Amen nangthanthe. हाँ, नाम नहीं बताया। पूछो, पूछो, हम लोग रिक्वेस्ट किया है, रेस्पेक्टेड सर लोगों, अगर हम लोग का काम ये women justice success नहीं होने से हम लोग ये Longku police station to burn up, we will burn up the police station. That is our order from Longku Women Justice. We want. अभी हम लोग को देखिए, इसको इंटरोगेट करने के बाद ही दो आदमी का नाम मालूम चलेगा कि नहीं? अगर आप लोग ऐसा करेंगे तो कितना आदमी का नाम निकलेगा? हम लोग को अभी देखिए, कल से हम लोग सोया नहीं है, तीन प्रकार और दो है बोल रहा है, अभी हम लोग को इंटरोगेशन करने के बाद ही मालूम चलेगा। अगर ऐसा हंगामा होगा तो हम लोग कैसा इंटरोगेट करेगा, है कि नहीं? सेम बात घुमा फिरा के करो। ठीक है सर, आप लोग कुछ बोलने भी हम लोग सुन नहीं तो सकता है, लेकिन उसको आदमी पकड़ने से हम लोग भी कानून तो लगता बोल के आप लोग को नहीं दिया ना। जैसा पकड़ेगा वो करेगा। देखिए, आप लोग का हम लोग तो नहीं मारा ना उसको, आदमी तो आपका धन्यवाद दे दिया हम लोग का। हम लोग अभी देखिए, इधर लीडर लोग हैं, ये लोग हैं, कुछ भी हो रहा है, हम लोग इन लोग को बोल रहा है, पूछिए, हम लोग को पकड़ा, ये पकड़ा है कि नहीं, बोलिए। इन लोग का सब हम लोग को बोल रहे हैं। 3 बजे तक अगर पिक्चर क्लियर नहीं होगा तो हम लोग बहुत बड़ा स्टेप लेगा। आप लोग अंदर बातचीत करने लिए कितना समय लगेगा? Do aphan ta nangtum nangkethe apot aphrangsi chorolo. Bangphu sitame non kenep longle ta dolang. Apotsi non la kenep long ta aphan ta statement bang enela, khel non. Thana penang pu bang. Apotsi la statement ke-enji aphan mang apor minute pho ba minute kep. Lagbhag 20 minute. Rang angbong statement pa-en nang. Lapen aphi jongsi la statement pen ene ke ahok alam nangthan nangkokpo. Dei, apotsi la aron ateng pen latum police atum akam chiklem lang, pera. Jongsi hangjo pote kam abang ke klem nodakpo pelo. Lapen hala kenep ni ta dolang, hala aphan ta kenep nangji akam klem nanglang. Koyat lo he. Lasi non dak alomso inghong ta alam lo. Bang an dolang kelongle ke? Kelongle non banghini dolang. Banghini dolang, banghini dolang. Latum nangsi do non la, ini. Ini ke Lanka si do. Lanka si do. Longpo la ta neli number pelo. Non ladak pen latum dam nanglang, non lason public hangjo lo pulote, latum ke korson si latum han net dampo. Bang alam public hangjo pote dei, thana authority longledetpo. Ke halatum mane Devi Chandra ko latum an karlongpo. Kone alam bang akam pachekem long pina, pina. Kali, alam bang lason lo hedi, don bani tum katu beta nangtum, la-an nangchitu dekpo choro lo, ba lason nai. Amatsi non pathilot bang nengduk lo, katu beta nengpung lo dei. Sitame laso dular kemane phai tum phengthri pu bang lake aron damthu thedet lepo. Saja bang ke police aron pensi bang aron ateng saja pipo. Dei. Amatsi ilitum abang ke hala keneptang atum aphan nanghen warun public angno pu bang ke lake chokthu thedetpo. Ilitum alongsi ako daito bang thukokpo. Amatsi police atum akam pachiklem nang lapen aron ateng pen kosonsi latum saja pima lake nanglitum dolo, dia tha, dia tha, dia tha. Nelitum dolo, nelitum dolo, nangtum dolo, kadokave dolo, lasi police atum ta ba kam chiklempo. Nelitum blood money nangne ta, blood money nangne. Nelitum blood money nangne. Nelitum blood money nangne. Compensation nangne, blood money nangne. No blood money, no compensation. No blood money, no blood money. Aron arkan nangnelo, aron arkan nangnelo. Aron si kethe aron arkan nangnelo. Ahormu bang adi, ahormu bang ya. Ahormu bang adi lason jalo hode, non nep lo, nep lo di. Netum si kenep pote netum ning hang ale lang le. Heng chok sa non ni sa di. Dua non di dang lo pote di. Dua non kan si nep lo bang aron dang di. Lasi, non kenep nangji ta dolang. Tuan sapoji pulotangte non kenep nangji ta dolang. Lasi dak hang ni bang chok. Arso atum model, arso atum mana pa-on nang, sta. Arso atum pa-on nang. Mane, nangtum abaha pen pen hedi. Ne isi kipu dunji bang lahelo. Itum metheng pote a-case do. Di. Itum metheng a-case do. Ada dapat sih kan, Kak? Halang, halang, halang. Dapat sih lo, Kak. क्यों मर्डर किया? क्यों रेप किया? मेरा बहन को क्यों रेप किया? मेरा बहन को क्यों मर्डर किया? किसी का बात नहीं सुनेगा, लाठे से एनकाउंटर करो हम लोग को। जहाँ में हम लोग जहाँ से हटने वाला नहीं है। ये हम लोग आखिरी डिमांड है। Itum mane thenglongle pulotangte police atum vannon dak nangtheng. Public lang. हम लोग से पुलिस लोग धुलाई करो हम लोग के सामने में। पुलिस लोग धुलाई करो हम लोग के सामने में। पब्लिक लोग नहीं मरेगा। Nanglitum aphan New First aphanta, New First ahin aphanta nangchorolo. Nanglitum ladak Longku outpost along nangkapale thek apot. Lasi ladak nelitum birta kelongdun pusitame nelitum patumi si long alongdunlo, patumi nungve along. Alangli Bina Ingtipi aphansi ladak L&T engineer pusi nelitum birta longdun, latumsi rape case det pusi bangpho arleng pusi pu. Alangli banghini aphan abangke non ladak Longku thana alongsi dolo. Lasi alangli amen ingnut abangke neli ta chini sitame ili Karbi angbong sitame dodunkoklo ladak, alangli methang atum rong isi along Stephen Hanse pusi pu. Lapen alanglitum rong isi. Lasi ingnut abangke ladak Nepali pusi birta longpon. Lapen non bang kethom ne, banghini aphan ne belonglelang, lake alanglitum Lanka si pini Independence arni pusi bon pusi alanglitum Lanka si dokok. Lasi nelitum birta kelongdun ke non justice kelong nangji pu abangke nelitum abangke he. Alangli apran damjui tangdetlo apot nelitum ta alanglitum aphan mane phasi pivek nangpo pusi neli ahin nelitum ladak mohila Longku outpost mane ladak nelitum Longku kadokave mohila atum kedo-an mane Dima Hasao, mane Dima Hasao arloso kedo-an pusitame nelitum Karbi Pimar kedo-an Garo ko-an kedo self help group ahin pen pusitame nelitum latum aphan justice longvek nangpo pusi neli ahin pen la-ansi nanglitum neli first nangpachini thekchot. Nanglitum labangso akachesong pini angbong jongsi nangpachunpi thekthe pulote nanglitum ahin pen kopilo kachesong? Nelitum jongsi nangpachunpi thekthedet pulote nelitum ladak Longku athana sitame nelitum ke me kaichokji pusi nelitum pri lapo, hem pri lapo, alangli ho ladak L&T office tame nelitum bon labi pusi ke-em ponlo nelitum ahin pen abang. La-anlo nelitum abang ke ke-em pon abang ke. Kadokave Karbi arat kelang news live atum aphan neli lam jaja aphan kadokave anta kurang thu pajirlo. Lasi laso ghotona abang ke anisi kedamtang tarik 13 arni lo. Lasi 13 arni si nangtum abang laso case abang pholo. Lasi laso case abang ke a family abang mahin ta phone nangcall lang neliphan. 6 lom 5:30 lom neliphan phone call lang, nangtum aphan isi chechak do. Ma 15 August arni nangtum aphan ma Mahila group an nangtum aphan isi picnic kedamji pu ne isi kachechak do, nangtum ta phone call lang neliphan lapen ke hem sor banghini ta family atum aphan ta neliphan isi lam chak do. Lasi nangtum aphan ke picnic kedam aphan si pini neliphan phone nangchecall banghini inut abang 8, hem asor abang ke na Himari Terang pu ne pen la abang ke 8:47 apon neliphan nangcall lo, lasi ne manap si vangji. Tarik 14 arni ani angsam bai thom apor chetong nang pusi nangtum pulo. Lasi laso case pen ta aphi abang ke family asopo akleng abang neliphan nangcall lo. Laso case aputhak abang ke neli pei abang tovi pen chirimom theng abang vedetlo ti sar jo. Komat aphi abang ke ribom ta longdetlo bisar kep apor abang ke latum abang ke kelong atheklong abang ke school along athengno along abang ke dead body si thek-em longlo. Lasi laso dead body kenedet pen aphi abang neli call dunlo, laso abang immediately nangtum laso justice kelongji aphan abang ke neli ahin government anatthu pen prapjin pen laso ka-arrest aphan abang ke neli nangcall dunpo pusi sat sat neli SP, DC aphan lapen dak SDPO lapen OC in charge aphan, Longku in charge nangcall si nangtum aphan abang ke immediately nangtum arrest vek nangji lapen dak local a-leader atum aphan ta neli nangcall lo, alangli akehai neli along si dolo, Bida Ingti ladak mining lasi affected a-president lo. Nangliphan nangpusi lake locality atum si pen involvement doji lahai kam keklem abang laso direct nangklemkle. Lasi nangtum aphan si tovi nangcall si nove amat nangtum nohok la dotha locality atum aphan dothe atum aphan arrest non. Ne pulote latum aphan chinep thai pusi pini abang ke nangtum tovi ajo abang ke nangtum chekomsi local amonit aphan abang ke ahanse aso aphan abang ke nepchek si latum chineplo. Laso non bang thom nepchek non banghini dolang. Lasi public atum abang demand lo nangtum aphan justice abang pivek nangji. Lapen ke L&T aphan sodon vek nangji pusi neli abang ta sorkar government amonit along pusi chechak lo. Lasi nangtum aphan longle tik arlo abang ke L&T tame laso kam klemkledetji laphan laso sodon abang ke laso solution vangdet tik ke kam klem longle pusi nangliphan ta dak rat angno mate dak Longku arat a-public athengno neli ta lam chechak dunlo. Amatsi non banghini abang ta non SP non hejong lo neli call, SP abang ta non Lanka bus amen nangtum a-team damsi ka-arrest aphan abang dambomlo. Lapen additional SP ta non nangle-etlo. Nangli tame latum justice ke kam keklem aphan labang pho aphan public atum abang pulo demand lo, nangtum just sa phasi pivek nangji pulo. Sa phasi kepi nangji abang ke, a-case abang ke nangtum rape case lo. Lapen rape case det na philo pate nangphan murder komatlo pithi bang pho sa kapithi ma, ma invest pithi ma, non latum law and order atum arjupo, arjudet na philo pate ahok bang pho si kerap si kapithi ma, invest kapithi ma, labang nelitum non chinipo. Te nangli non labang thom aphan arrest tanglo, sitame latum bang thom amen nangli chinidun? Labang thom amen neli abang ke detail abang ke arjujelang. Nelitum ene project alongsi, L&T alongsi kam klembom pulo. Ene inut abang rong isi ma latum Hanse sangho pulo. Si inut abang locality lasi involvement lo. Lasi banghini pen arrest lo, non banghini te arrest po. Lasi amen abang detail abang chinilo, malom aphi abang detail arjupo, lasi amen abang detail abang neli nangthanpo. Sitame police atum alongsi detail amen abang kelong. To, kadokave la Karbi Anglong news reporter atum ta korte ingjir atum ta vanglo. Lasi neli ning arong, ala athema Karbi kachinghon, labangso solangdo Karbi arat aphan kachinghon nanglitum labangso angthek nangkapaklang. Lapen la news, mane media along ta le nangji pu laso kanghon pen nanglitum heloving pen kevang apot ta neli aphrangsi Karbi Lo Charli Asong Dima Hasao District Committee ahin pen nanglitum aphan choro lapen kurvangthulo. Aho, lamthe ke lason helo. Mane pini arni ladak itum Umrongso along, mate Dima Hasao district along, Umrongso pusitame ako Longku. Labangso Longku along non APDCL pu isi a-company do. Laso company la kimbomlo non, laso kekim a-company along L&T pu latum abang sub contract keklem L&T atum dolo. Construction an ke latumsi cheraidetlo, latumsi klemlo. Laso L&T along engineer bangphli do, lapen inut abang ke itum Karbi lo lata, labang isi helper. Alangli ta cherapdun, laso alamthe si pini nanglitum nangthanji. Nelitum ingjir, mane Bina Ingtipi, alangli abang ke la L&T adung along dokan, cha dokan, biscuit dokan lasonsi alangli abang ke arnivang ta dak dokan chododunbom. Voreng avarsai kavedet pen ajok. Amatsi ladak dokan dodunbomlo. Amatsi la anong ithu baji 5 malom, baji 5, baji 5 ra ingbeng malom abang ke alangli dokan chibonlo. Chibondet pen aphi alangli hem kachedamlo. Amatsi la Boro arong do, Sokpuru pu. Laso atovar pu shortcut do. Amatsi la shortcut atovar si damlo. Amatsi dambom dambomsi alangli kaike ke baji 8, baji 7 ahem cheleti. Same laso arni abang la dambom ahut abang ke hem dak dokan chi-ubu pen hem dambom ahut abang ke hem abang ke baji 8, baji 9, baji 10 anta leledetlo. Amatsi hem asor atum pen abang phone nanglelo, dak dokan dorapet adung arai dokan dorapet akorte atum aphan abang phone nang-call-si. Ahem asor atum abang ke pulo je, neli hem dak neli pai abang nanglelerek, lasi ko nanglitum hadak si dolang ma, ma dokan bon bilang ma pusi arju. Amatsi dokan ke bon arju dingpiklo ke. Hala baji 5 ra ingbeng malom dokan bon-etlo pu alamlo. Amatsi ante hem pi pusi nangledet, phone abang ring voi, ane konatsi do ma pulo. Amatsi latum abang lapu kalilo pu ma latum methang nangchiridunlo. Nangchiridunlo anke dokan pethe rilo, bas la Longku a-area malom ta rilo, longledetlo, phone abang ring voi. Amatsi lapu lapen ribomlo, ajo baji 10, 11, baji 12 ribomlo, amat longledetlo. Amatsi adap abang ke latum abang adap anta longledetlo, hem vangvedetlo. Amatsi dak thana along vanglo. Thana along vanglo, anke phone number hai kadokave la asopo atum ta vanglo, lapen dak KSA Longku branch atum ta vanglo, amatsi thana along. Dak phone number pilo jalo, amatsi dak SI do. La SI abang ke mane tracking korilo, laso number along track lo, amatsi location abang klanglo. Amatsi location along la KSA Longku branch atum pen dak le Longku outpost a-police atum pen damlo, amatsi hala dak Sokpuru pu LP school do, laso anung adimsi track ponbom ma dambom dambomlo, hadak si do, amatsi hadak dong do asapso, dong do an dak adim ke mane la chek ta do, kaipho achek do, laso kaipho rongni laso a-room alongsi dead body abang longlo. Amatsi la dead body long along abang ke thekdam long ateng pulo tangte lake rape lapen murder. Rape ta detlo lapen murder talo. Amatsi law and order atum abang ta aron ateng pen kam chiklemlo lapen postmortem aphan Diphu Medical College ponlo. Lapen non la report abang ke irui nangji pu. Lasi kopi pusi irui nangji. Athema lahai ahormu ke prapjin ke irui nuri nangne, lake nini thom pen longlok, sitame pini arni abang la-an apor nangji endet. Lasi lahai ahormu chini nangji ke DNA test nangji, ladak kopi pisi do ma, komat masi ketheng ma, lahai postmortem along long la pi pusi pader. Lasi nelitum abang ke kachiningri abang ke ilitum MP ta do, ilitum Karbi Anglong a-CEM ta dolo, lapen MLA atum ta dopiklo. Itum dak Dima Hasao along kedo a-Karbi atum kesung kopi pusi aningkan aningkan pisi nangchechar-un-edetlo. Itum dak Dima Hasao along longle pen nangkethi pen chenglok, netum longle bang nangkebai pen pidet titi. Sitame aphi abang ke development amen pen ako netum aphan monit nangpathi pithulang pu. Kopi a-justice lo netum kelongpo? Karbi avelo ma? MP ta dolo itum. CEM ta ingtang kring Karbi Anglong along itum Doctor Tuliram Ronghang dolo. Lapen ilitum MLA ta Karbi Anglong ke bangphli dolo. Nalo pini arni theklongledet. Ilitum, netum ke dak Dima Hasao along kedo a-Karbi atum sungpiklo pu aphong aphong lo KSA Dima Hasao District Committee pen itum letter kethondam. Ilitum memorandum kethondam. Pilo arno avedet ma latum? Lasi ne puthot ne pini arni pen kachiningriji abang ke Karbi Anglong along ap ke netum ahem atipo lo pu. Netum ahem thur ke Karbi Anglong lo. Te kopi pusi pini arni dak Dima Hasao along kedo chom a-Karbi kesung nangtum nangchecharsedet ma? Laso a-problem det kali, aphrang phrang ta Umrongso along ta dopiklo, lason athaksi non Borolokhindong ahin ta problem lahai na kadokave ta media along theklong laplo. Ta pini arni ta inut ta vang abang ave, inut ta nangchingki nangchethan aphan ave. Sitame netum ke tokjir pen ta pipiklo. Lasi ne kachiningri abang ke Karbi Anglong MP punon MLA atum pusitame lahai along abang ke district ke cheprek jam tema, sitame lahai akesung along abang ke nang-arjapdun nangji pusi ne ke kachiningri lake. Labangso kene along Khatna along bang an do latum, Laso Khatna along abang ke L&T along engineer kam keklem atum, L&T company ladak APDCL subcontract keklem ke L&T. L&T ke bahar company lake. Laso L&T along abang ke dak adim abang ke engineer bangphli do. La bangphli atum abang ke la Karbi aphan abang ke baidetlo. Baidetlo netum aphan arloso nangthik pitha. Lason son keklem arloso lason aphan puyalo. Amatsi poisa ta nangpipo puyalo. Ma la Karbi abang ta lason chobailo amatsi laso arloso aphan hadak dak pondetsi la ami atum abang ta ami alo bahar amonit atumlo, L&T along kam klem engineer atumlo, hadak abang habit along kanghong mek et amatsi latum abang tetpak paklo, ma dak adim pen habit pondetlo ma pathilo. Sir, la, laso kam nang non along kacherap non la Karbi amonit amen nangning than thekji ma? Stephen Hanse. Arong ke? Arong ke daksi piso amen jo Rongkhelan. Ne ke Karbi Anglong asor tong. La engineer bangphli amen chini ma nangli? Karbi Anglong, la engineer bangphli amen ke inut abang ke pumyong ho, Ayon pu. Ayon Chaudhary, inut abang, bapar bangthom amen abang neli la-an chini. Non la thana along dolang pu laso amen nangli chini ma lake ne? Chinine la. La abang chinine neli. Athema arlo ta lut longle. Police nangthan he, alam abang ke he. Lasi police atum ta mane akam chiklem de chiklem pame ni, chiklem kle pote, lason abang klem kle ni. Athema right ke equality ke kadokave ta isivet ke. Culprit atum aphan nanglitum ahin pen kopilo kipi nangpo, phasi pi nangpo ma manje nang. La kapathi dia ta bangphli bangpho lo Karbi pen pen. La bangpho aphan abang ke kokthat si pathi nangpo. Athema lason aphan non ke jail pondet pusitame chiklo jonthom phli aphi te bail longlepo, ako laso amonit ke aning arlo lo manga hi-i si dokoklo mati. Anut kaprek an ta klembompo lason ke. Lasi itum India along ke kithi a-percentage abang arnivang murder tong ho, rape tong ho pu a-percentage ong-et ke lahai ajoinelo, lasi lason aphan ke direct pathiphi nangpo lake. Direct pakokthat phi nangpo. Lasonsi neli abang kachun. La bangpho aphan longle tik kopilo company tong bon cheng ma amat. Athema non abang ke bangthom en epelo. Non banghini dolang, lasi Lanka pen ul dak le L&T alongsi up down kuri wai ti kam nangklem. Lasi amonit aphan ta aphoto ta longlo, amen ta longlo. Amen ta longlo, aphoto ta longlo, lasi non la long kinep dam aphan abang ke police atum to-etlo pusi nangkethan. Lasi latum abang dambomlo, lasi within 6-7 o'clock abang ke nangtum angno nangvanpipo pusi law and order ahin pen ta nangpachini. Jongsi la 6-7 o'clock angbong nangle-un-edet pote nanglitum angbong pen kopi action? Labang netum ke kachesong erset prungset dun nangkokpo lake Karbi pote Karbi, Karbi tangte Karbi pu laso kemang pensi netum abang chesongpo lake.